Selle aasta juunikuu tõi meile palju üllatusi. Kohati saab antud kuud võrrelda laste lemmiku Kinder Surprise üllatusmunaga, siis kunagi ei tea, mida sa võid sealt saada. Kuid samuti tõi juuni kaasaga meele pärast suvist ilma, nagu seda sai nähtud kuu lõpu pool. Juunikuu keskmine temperatuur oli 16,8 graadi, ehk normist oli see 2 graadi kõrgem. Minimaalse temperatuuri mõõdeti Toomase järjaamas 7. juunil, milleks oli 3,9 graadi. 28. juunil saavutati kõige kõrgem temperatuur ja selleks oli 33,1 graadi. Keskmine sademete hulk juunis oli 59,7 mm, mis on normiga võrreldes 10,3 mm madalam. Üldiselt sadas kõige rohkem Pärnus ehk 119,5 mm ja samuti ka Narvas ehk 104,3 mm. 3. juuni õhtul tabas Pärnu linna äikese vihm, mis omakorda põhjustas üleujutusi. Tunni ajaga sadas taevast alla 34,6 mm vihma. Terve ööpäeva sademete hulgaks kujunes 52,5 mm, see oli ligi 67% Pärnu kogu juuni sademete normist. Päiksepaisse kestuse poolest oli juuni päiksepaisselisem kui tavaliselt. Juunikuu summaarne keskmine oli 326,9 tundi, mis on normiga võrreldes 51,9 tundi rohkem. Kõige enam paistis päikest Roomassaares ja kõige vähem Tõraveres. Jaani laupäeva suhtes võib öelda, et Eesti oli jagatud pooleks. Põhja-Eesti ilm oli tol päeval kuivem kui Lõuna-Eestis. Lõuna-Eesti pool sadas ajuti vihma. Äikese päevi oli juunis kokku 14 ning kõige äikeselisem oli 1. juuni. Rahet võis mitmel päeval kohata. Põhilisteks päevadeks osutasid 1. juuni, 8. juuni ja 12. juuni. Rahet võis näha näiteks Raplamaal, Noarootsis, Järvamaal ja ka Muhu saarel. Ööl vastu 28. juunit registreeriti Lääne-Eesti saartel esimest korda sel suvel troopilise öönähtus, kus öine temperatuur ei langenud alla 20 graadi.